Bon apremidi e byenveni pour swiv nouvel pour milye lazournen, ozordi Merkredi le 12 Zilyet. Ozordi dan nouvel, i annan Minis responsab pour Lagrikiltir ki'n dir ki en premye kargezon manze zannimo sorti Sid Afrik pou ariv dan pei ver milye Out. I osi dan Lasanble Nasyonal ki ankor pe diskit en mosyon ki pe demann gouvernman pour konsider met an plas en plan pour ki apartir le 1er Zanvye 2025, sekter servis piblik e paraetatik i aret servi larzan likid dan tou zot tranzaksyon. Sesel i osi ganny plis lenformasyon lo benefis pour zwenn devlopman sekter transpor aeryen bann pei Afriken avek reprezantan COMESA. E aletranze, Lespanny, dimoun pe soufer avek en dezyenm vag lasaler dan en semenn. Nou pas lo detay. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki premye komann pour plis ki 240 tonn manze zannimo sorti Sid Afrik pou ariv dan pei ver milye Out. Minis Joubert ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. Sa ti en kestyon MNA Anse Royale, Sylviane Lemiel. MNA Lemiel ti oule konnen akoz ki ziska prezan STC pa ankor enport manze zannimo. Kot i konsern manze zannimo dan pei, Mr Speaker, rezon pour retar dan lenportasyon manze zannimo par STC i swivan. STC ek Departman Lagrikiltir ti ankor an negosyasyon avek bann fourniser manze zannimo pour ganny en pri pli rezonnab posib e en laranzman ki pou donn nou pli gran lavantaz posib pour kapab fer vini sa bann manze. Apre sa long negosyasyon, STC ti anfen kapab idantifye en supplier ki kapab anmenn manze zannimo sorti Sid Afrik. Departman Lagrikiltir ti osi fer negosyasyon avek sa trwa fourniser lokal pour esey fer desann, demann zot pour fer desann pri manze zannimo. Me sa pa ti anmenn rezilta ki nou ti pe ekspekte. STC in enform departman ki premye order 342 tonn ti konfirmen le 22 Zen 2023. Sa order i enkli manze pour lavyann, pour dizef e osi pour koson. Shipment sa kargezon pou ganny fer ver le 15 Zilyet 2023 e ekspekte ariv Sesel anviron le 15 Out 2023. An se moman, anmenmtan, Mr Speaker, departman ek minister pe fer laranzman pour nou kontinyen avek bann laranzman ki nou annan kot i konsern subsidy, ziska ler nouvo kargezon i kapab ariv dan pei e bann manze i kapab ganny met an vant. Nou'n ganny negosyasyon e nou'n antre an diskisyon avek bann supplier ki deza lo marse lokal ki pe supply, i annan trwa zot. Bann ofer pli favorab ki nou'n gannyen avek bann supplier dan pei, se 5% rediksyon. E se sa nou problenm ozordi, Mr Speaker, se ki bann konpannyen pa pare pour fer desann zot pri par anba 5% sa ki nou ete ozordi. E se sa i enn bann rezon osi ki pe pous nou pour nou fer sa demars avek STC, pa pour nou antre an konpetisyon ouswa vin en supplier lo market, me pour nou entrodwir plis konpetisyon e osi entrodwir plis konpetiter dan marse manze zannimo lo market. E Lasanble Nasyonal pe kontinyen diskit en mosyon ki pe demann gouvernman ansanm avek tou son bann partner stratezik pour seryezman konsider met an plas en plan e tou mekanizm neseser pour ki apartir le 1er Zanvye 2025, sekter servis piblik e paraetatik i aret servi larzan likid dan tou zot tranzaksyon finansyel. Se MNA Mont Buxton, Gervais Henry, ki'n anmenn sa mosyon. Letan i ti prezant son mosyon bomaten, i ti dir ki sa pou anmenn bokou benefis pour pei. Lasanble, atraver sa mosyon, i rekonnet ki, enn, si nou aret fer tranzaksyon larzan likid dan gouvernman, sa ava elimin tou risk e difikilte administrativ e osi kou asosye avek sa bann tranzaksyon. De, nou pou amelyor lefikasite e trouv benefis maksimonm dan zestyon kont piblik. Trwa, nou pou pe ankouraz litilizasyon teknolozi dan sistenm peyman gouvernman anliny avek stratezi lekonomi nimerik ki gouvernman pe ankouraze. Kat, nou pou redwir potansyel bann aktivite ilegal e malonnet. E senkyenm, e nou pou pe siport stratezi gouvernman pour amelyor lanvironnman biznes e posibilite fer biznes Sesel atraver adopsyon en sistenm peyman ki pli efikas. Gouverner Labank Santral in fer kler ki i pa lentansyon Sesel pou vin en cashless society, setadir enn kot larzan likid i aret ganny servi net, ouswa ban, pou servi en mo radikal. Sa pa ditou lentansyon. Me pou fer Sesel vin en cash-light society, setadir enn kot tranzaksyon likid i redwir konsiderableman. Alor, lentansyon sa Mosyon, nou pe dir avek Gouvernman, diriz par legzanp. E Lasanble dan zot poz pour zot pran zot dezennen e zot pou kontinyen deba lo sa Mosyon letan zot retournen apremidi. I annan serten travay ki pe fer pour redwir konzesyon trafik lo semen Mont Fleuri, sirtou pandan letan lekol. Sa i en nouvo lane pour transpor ki pe al lekol Mont Fleuri e lot kot lekol International School. Pour sa nouvo lane ki pe al kot lekol Mont Fleuri, travay in byen avanse, me par kont pour sa lot ki pe konmans kot lekol La Danse, travay zis premye faz ki'n fini. Responsab sa proze kot Lazans Transpor lo Later, Leroy Raguin, i dir ki travay pou kontinyen ziska kot International School, i annan serten negosyasyon ki ankor pe ganny fer pour ganny landrwa pour semen pase. Epi sa trwa lane ti ganny inisye par SLTA apre ki nou ti konstri sa roundabout. OK, nou fer li par faz, nou fer sa roundabout premye, apre la nou pe antre dan sa dezyenm faz ki pour nou fer sa trwa lane. An sa trwa lane i pou benefisye bann motoris, espesyalman dan bomaten, pour drop bann zanfan lekol, bann ki pou al travay, e osi zot pou war en amelyorasyon lo kantite letan ki zot spend dan trafik, espesyalman dan 4 er sirtou. So, sa proze li menm li in konmanse an milye Zen, e nou ekspekte konplete, dapre progre ki nou pe war lo site la right now, nou ekspekte konplete maybe by milye Oktob sa lannen. Plizyer reprezantan ki annan lentere dan domenn avyasyon, tel ki Air Seychelles, Lotorite Lavyasyon Sesel, reprezantan Departman Tourizm e Komers, in zwenn dan en latelye lo benefis ki annan si Sesel i antre dan sekter transpor aeryen bann pei Lafrik. Sa latelye pe kordinen par reprezantan COMESA e finanse par Linyon Eropeen. Sa lagreman pe fer ki nou pe liberaliz bann lagreman, nou pe fer bann laranzman kot bann pei Lafrik i kapab konekte ek kanmarad, e son aim se pour nou kapab increase devlopman ekonomik, trade, avek dimoun i kapab vwayaze, tourism ant bann pei Lafrik. Enn bann rezervasyon dan lepase se ki nou pe protez nou lendistri avyasyon, enkli Air Seychelles. Nou ankor pe fer li e nou pou fer sir ki ler nou sinyen e ler sa trete i ganny agree dan son fason final, nou pou protez nou lendistri Air Seychelles. Selman anmenmtan nou pou donn li tou sa ki neseser pour li osi kapab kekfwa expand konman en regional airline. Pour le moman, Air Seychelles pe fer tre byen e one of our success stories. Par egzanp, ler ou get pour Maurice e ou get pour South Africa, zot ankor dan problenm, zot bann national airlines. Be Air Seychelles, nou'n nobou sov li, e li pe travay regionally, e i pe al Maurice, i pe al South Africa, i pe al dan Lenn, i pe al Sri Lanka, e i pou kontinyen. Alor, nou bann rezervasyon lepase i nepli. Air Seychelles i pou ganny proteze, i pou adapte, apre i pou expand, si kapab fer li. Nou pas lo en size foutbol lokal. Foutbol pour bann garson lekol anba 15 an. Lekip Beau Vallon Chelsea i konn zot senkyenm draw dan lig sa sezon. Dan zot match ki ti zwe lo AstroTurf yer, zot ti bezwen esper dan 65yenm minit pour zot met zot match egal kont lekip Mont Fleuri Tottenham Hotspur. Tandis ki Mont Fleuri, li, sa i son premye draw dan lig, ki fer i kontinyen gard son trwazyenm pozisyon lo klasman avek 19 pwen. Beau Vallon Remblais i rantre dan sa rankont vreman for, sirtou avek bann gran free kick leve par Jean-Yves Mousbe. Me toudmenm, se lekip Mont Fleuri ki pran lavantaz dan 8yenm minit. Tou i konmans avek Cristiano Florentine ki donn Jarino Reno en zoli boul, Reno ek en zoli through ball pour Cristiano ki bat goalkeeper Beau Vallon fasilman e met son lekip 1-0 devan. Apre sa, Reno ti reste en danze pour lekip Mont Fleuri. Dan 14yenm minit, i tant son sans, me boul i fini deor. Beau Vallon zot ti reste en pe lo kote defansivman, kot la Jean-Yves Mousbe, Samuel Michaud Payet ek Lebron Hall i fer sir ki zot pa concede okenn gol ankor dan sa premye lanmwatye. Apre 35 minit zwe, skor ti touzour 1-0 dan faver lekip Mont Fleuri. Dan dezyenm lanmwatye la, se lekip Mont Fleuri ki sorti ek bi pour zot vin rod en dezyenm gol dan sa rankont. Boner zot montre zot lentansyon, me shot Reno i fini deor. Me keksoz pou al mal pour sa lekip an blan 5 minit pli tar. Lo corner Gaël Barbier, defanser lekip Mont Fleuri reisi tir danze devan zot gol, me boul i tonm dan lipye Mousbe, ki war son shot ganny deflekte lo defanser Mont Fleuri e fini dan gol. La skor ti'n ariv 1 lo 1. Ti napa ankor gol dan sa rankont. La sa de lekip ti bezwen partaz sakenn en pwen apre 70 minit zwe. Performans, nou prouv en ta konpare avek bann lezot match. Me nou satisfe avek sa rezilta, me selman nou ti kapab ganny en win. Nou pou train pli dir, donn plis zefor dan training. Next round, nou a fer pli byen. Nou a remersye nou coach ki'n vin la pour ed nou sorti dan top 5. Next round, nou a ganny bann reste team. E se la osi ki nou pou termin bilten nouvel pour lapremidi. Mon dir zot mersi bokou pour swiv e byensir nou pou annan plis detay dan bilten tanto.